Pirivevýi. Huguyve va'ekue, hetave ñande rapicha ojejuka haguépe, ndaha'éi ojejukánteva, oñeñakã'o va'ekue. Es pensar en la saña indescriptible, esa cuestión que llegaron a hacer con las mujeres, dolorosa, el violar a las mujeres, cortarles los pezones. 1600, 20.000 brasileños, argentinos sa'imimi omongora Pirivevýi. Ha pépe oñorairõ hikuái. Ha pépe ojehu peteĩ mba'e ndetuichapajepéva, oiko peteĩ pytu'u'imi haimete mbytete rupi mamano ñande rapichakuéra. 1600-gui oje'e 800 pe pyhareve asaje rire, asaje potaite omanóma. Solalinde ohenói pe ikatupyryvéva al más diestro de sus tiradores. Resultó ser un niño, probablemente de 15 años según algunos. Ha oha'ã ha ojapi, ha ho'a, ha omano João Mena Barreto. Ha imborayhu jára, hérava Conde Deu, ipochy. Ha upépe osẽ he'i, Pembogue ñandéve Pirivevýi. Ohapy hikuái pe tasyo, pe hospital. Upépe oĩ seiscientos tapicha paraguayo ohechakuaáva ha oñangarekóva hesekuéra, omyendy tata ha ojuka. Ha opávo kuimba'ekuéra pépe osẽ umi kuña. Ha'ekuéra ngo mboka, ha'ekuéra ita, yvyra, botella jekakue, umía rehe osẽ brasileño kuérape ombohovái. Sapy'aitérõ g̃uarã sesenta rupi ojejukapáma ha umi cuarenta hembýva umíare ha'ekuéra oñembosarái. Ha umía umi kuña apytépe oĩ upe rire oikuaa va'ekue hyeguasu hague ha umía umi kuña ojapo Avavéva ndojapomo'ãi va'ekue yvy ape ári. Oikuaávo umi kuña hyeguasu hague brasileño kuéragui ojuka hikuái hetepýpe imembykuéra. Natural. Natural. Ani hag̃ua onase. Francisco el Papa he'ími arã, La mujer paraguaya la mujer más gloriosa de América. El Paraguay es un gran cementerio. Ko'ápe ko ñande pyvýpe Salín oĩ omano va'ekue pe ñorairõme. Ñande pyvýpe. Ñande pyvýpe. Jaha jahahápe, jaháta Pirivevýipe, jaháta Eusebio Ayala, jaháta Kuruguatýpe, amoite Cerro Corápe, omanóva, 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 ojejuka, ojejuka, ojejuka. Katu. Hetaiterei.